Si no tengo estatus legal, ¿es peligroso para viajar en avión? La respuesta es depende de quién es el presidente y también depende de cuál ciudad y también depende de las prioridades de deportación en el momento. En este momento es más tranquilo que en comparación de antes con Donald Trump, pero de todos modos es un poco de riesgo de viajar, aunque solo es de un estado para otro estado, adentro de los Estados Unidos, porque hay oficiales de inmigración adentro del aeropuerto. Pero tengo muchos clientes que viajan adentro del país sin problema. Es como muchas cosas en vida, hay un poco de riesgo si no tiene estatus y quiere viajar por avión.